Puasa lu lancar nggak? Alhamdulillah lancar. Oh, lancar. Udah buka belum lu? Belum, dari kemarin. Dari kemarin. Iya. Sian amat lu. Nggak punya duit lu ya? Enggak. Ah. Ben. Oi, kenapa? Dikit lagi kan pengen lebaran. Heeh. Belum beli baju lebaran nih. Aduh. Lu nanya gue juga pusing mikirin baju. Mana? Ah, jualan ada lu. Ay, Kenapa lu, Bos? Senang gua duduk. Duh, Ada apa nih? gua tahu dari muka-muka lu pada nggak punya duit. Iya, kan lu tahu dah. Lu ada yang enggak? Ada sih ya lu di sono di samping rumah gue. Orang rampok. Ayo, orangnya kebetulan lagi mudik. Wih, Yo, cakep banget. Cakep. cakep nih dia nih. Gue tahu dah lu kesini ngajakin Ntar gituan. malam kita berangkat, Terus jalan terus nih. gimana nih? Cabut. Hah? Kita antar malam aja di sini ntar dong. Ayo deh, cabut ayo. Ayo, yuk, cabut yuk. Ayo. Sini. Balik, Be. Oh iya, isi ya. Iya, Be. Udah nggak aman tahu kampung kita. Nggak aman kenapa? Banyak garong, Garong apaan sih? Maling. Oh maling. Lu malingnya jangan ke gue dong nengoknya. Muka lu mirip maling. Mana bulan puasa udah panas banyak garong ya. Udah gak nyaman di kampung semenjak nggak ada babe. Babe, baru pulang, Be. Iya, emang ada apa? Banyak garong nih, kampung udah nggak aman. Yang bener. Ih, semenjak babe nggak ada tuh. Iya. Bener nih. Iya. Maling sini. Buset, mentang-mentang udah banyak rumah kosong ya. Ini rumahnya Biba kemalingan. Oh gitu deh, lu tunggu sini aja biar gue selidikin ya. Oke. Babe jangan dulu, assalamualaikum. Salam. Salam. Kalau gue nungguin, ntar keburu kepagian, keburu sahur. Sekarang lama banget. Gue sepi banget lagi di sini. Buset. Nggak ada apa-apa, suara jangkrik doang. Tungguin aja dah. Biarin aja, tungguin sampai kapan dia datang. Masa aja sampai lewat dari sahur. Gue bacok malah. Woi, bos. Mana, bos? Enggak ada kalau barang. Eh bos. Woi, woi, lu Nih. berdua. Apa? Gua tungguin dari tadi. Tadi gua makan dulu. Sama, ah, mau gua bacok nih. Makan dulu gua di warteg tadi. Kurang soalnya apa? Apa nih? Enggak. Ini buat dipakai. Lu udah tahu kan rumahnya gimana? Iya, tahu Bang. Ini gua bawa ginian, bos. Pakai. Kita Gojek, bos. Enggak apa-apa. Pakai. Iya. Ayo, pakai sekarang bentar. Kita pakai dulu. Tenang, gua udah ada. Pakai dulu buruan. Itu ini kecil banget sarungnya. Banget lu pakai mau. Punya adek gue. Ini pakai bawah. Udah, gituin dulu. Apaan lu? Kita pakai dulu. Oh, benar. Aduh. Dulu mau ngerampok pakai karung. Ya ngerampok pakai mukena. Oh, paling. Ya emang takut bagus. Mana lu banget tuh belum mandi ya. Goblok, goblok. Sini golok jangan sampai lupa. Mana mata gue? Belum, oh, belum. Bentar mata gue colok golok. Taruh, taruh. Ayo. Sabar lu. Oh, kagak nih. Sabar, gue jangan kelihatan dong pesek juga lu. Aduh. Udah belum? Ya. Ya. Ya, ya. Ayo. Nih, bawa. Ayo, jalan. Umpetin dulu. Ntar ketahuan sama warga. Oh iya. Nih, sini. Nah, lagi. Lama lu. Sini jalan. Thank Ayo. Apa tuh penyakit lu? Penyakit lu. Siapa lo? Bener nih kata warga nih, udah nggak aman nih kampung nih. Ada baiknya gue ikutin nih, lihat lo kenapa gue lo. Dapat kita dapat hasil banyak. Aman, biasa buat lebaran dah. Nah, ada apa yang berani ganggu ganggu kita. Salah ya. Mas tuh. Kita bagi-bagi di situ aja. Oh, aman bulan puasa gini hari. Bisa duduk aja, duduk aja tenang. Biarin cuma kebang panas doang. Sambil itu. Aus juga, Bos. Udah tenang aja. Kita hasil rampokan banyak. Buka dong. Sabar, ini lagi dibuka. Sabar banget. Tenang aja. Iya. Wih. Banyak tuh, lumayan loh. Jual nih. Sarang satu nih. Satu main. Gue naikin. Yang ngaca juga lu. Iya, itu tenang, handphone bagus-bagus semua nih. Kita mau apa ini? Tuh, Jual. Jual aja bakal kita bagi. jual buat lebaran. Gampang. Gue curiga nih, dia kayaknya nih, garong-garong ini. Baik, gue lihat dulu nih, gue samperin nih. Biasa jual air. Cair, cair, tenang. Cair, apaan cair, cair. Apaan cair, cair. Malam tenang. Woi, Woi. Gila lu. Wah bener nggak taunya lu pasti garongnya. Gara-gara dia kan. Nggak ada tobat-tobatnya lu. Nggak, bukan itu tobat lu kemarin. Buat gaya lebaran. Tuhan, Pak. Tuhan. Ini bulan puasa, bulan baik, bukan berbuat yang baik-baik. Gue tahu. Lu malah masih pada ngegarong aja. Weh, lawan. Lawan nih. Lawan. Maju, Bos. Lu mau tobat nih? Iya, Pak. Tobat, Pak. Lu bertiga mau tobat sama gue apa yang mau gue masukin di dalam sel lu? Tobat, Pak. Tobat sama aja, Pak. Tobat. Iya, minta apa? Kalau emang bener-bener lu mau tobat, yuk ikut gue. Yo, bulan puasa bukan yang bener mau dengan baru. Bang.